Kira-kira 2000 tahun yang lalu, Yesus memerintah murid-muridnya menjadi saksiku. Dengan tajuk ini, mari kita berkongsi firman Tuhan hari ini. Adakah saya memenuhi misi sebagai saksi Tuhan, bahkan pada masa ini? Marilah kita memeriksa diri sendiri. Akan ada perkara yang kita lakukan dengan baik, dan perkara yang perlu terus diusahakan. Marilah melihat buku Kisah Para Rasul, bab 1 ayat 6, dan melihat apa yang Yesus minta kepada umatnya untuk lakukan pada hari apabila dia naik ke syurga, kira-kira 2000 tahun yang lalu. Maka bertanyalah mereka yang berkumpul di situ, Tuhan, maukah Engkau pada masa ini memulihkan kerajaan bagi Israel? Jawabnya, Engkau tidak perlu mengetahui masa dan waktu yang ditetapkan Bapa sendiri menurut kuasanya. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem, dan di seluruh Yudea, dan Samaria, dan sampai ke ujung bumi. Sesudah ia mengatakan demikian, terangkatlah ia disaksikan oleh mereka, dan awan menutupnya dari pandangan mereka. Ini adalah apa yang terjadi di Bukit Zaitun pada 2000 tahun yang lalu. Sebelum dia diangkat ke syurga, dia membuat permintaannya yang terakhir kepada murid-muridnya, berkata, menjadi saksiku di Yerusalem, dan di seluruh Yudea, dan Samaria, dan sampai ke hujung bumi. Bab ini dicatatkan di dalam buku Injil. Marilah melihat buku Matius bab 28, ayat 18 untuk memastikannya. Buku Matius bab 28, ayat 18. Yesus mendekati mereka dan berkata, Kepadaku telah diberikan segala kuasa di surga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Firman buku Kisah Para Rasul bab 1 dan buku Matius bab 28 adalah firman yang sama. Ungkapan berbeza, tetapi maksud di sebalik kedua-duanya adalah sama. Menjadi saksi Tuhan dan mengajar kebenaran perjanjian baru Tuhan dengan pergi dan jadikan semua bangsa murid. Marilah melihat buku Markus bab 16. Buku Markus bab 16, ayat 15 berkata, Lalu ia berkata kepada mereka, Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Kata-kata menjadi saksiku, jadikanlah murid, dan beritakanlah Injil. Tidak berbeza. Semuanya bermaksud perkara yang sama. Pada hujung babak ini, dia berkata, Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Dia memberikan misi ini kepada kita dan naik ke syurga. Sebilangan orang di dunia ini menjadi pegawai pejabat, sebilangan menjadi pegawai kerajaan, dan yang lain menjadi guru. Terdapat banyak yang dapat kita jadikan, tetapi apa yang Tuhan inginkan kita menjadi adalah saksinya. Di dunia ini, banyak ibu bapa berkata kepada anak-anak mereka, ketika kamu dewasa, jadilah orang seperti ini. Terdapat seorang pemain bola sepak terkenal yang muncul dalam TV kerap kali sekarang. Ya, dia ialah Son Heung-min. Son Heung-min berkata bahawa sejak kecil bapanya meminta dia untuk menjadi seorang pemain bola sepak yang hebat. Dan bapanya melatih dia untuk itu dengan pelbagai cara. Sebab itulah dia telah menjadi seorang pemain yang cemerlang, bahkan di Eropah sekarang. Dan telah dijadikan seorang pemain yang memenangi anugerah pemain terbaik tahunan. Semasa menjangka masa depan kita, apa yang Tuhan inginkan kita menjadi,
Dia ingin kita menjadi saksinya dan bekerja perjanjian baru. Oleh sebab ini adalah sangat penting dan berkaitan dengan imamat di Raja yang abadi di syurga. Tuhan telah mengamanahkan permintaannya yang istimewa kepada orang yang benar di matanya dan kepada orang yang bertaubat dengan bersungguh-sungguh. Kita dapat melihat kandungan ini di dalam buku Matius bab 28 dan buku Markus bab 16. Untuk menjadikan masa depan kita indah dan penuh rahmat, Tuhan meminta kita untuk pergi dan menginjil di Samaria dan sampai ke hujung bumi sebagai saksinya. Seperti yang telah kita lihat di dalam buku Markus bab 16 ayat 15, Yesus berkata, "Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk." Kalian semua, apabila Anda menghubungkan buku Kolose bab 1 dan buku 2 Korintus bab 3, apa yang Anda pelajari tentang Injil ini, akhirnya kita diberitahu untuk memberitakan perjanjian baru dengan rajin. Kita diberitahu untuk menjadi pelayan perjanjian baru. Melalui perjanjian baru ini, apa yang Tuhan ingin berikan kepada kita dengan meminta kita untuk memberitakan Injil. Marilah melihat buku Ibrani bab 9. Buku Ibrani bab 9, ayat 15. Karena itu, Ia, yaitu Yesus, adalah pengantara dari suatu perjanjian yang baru, supaya mereka yang telah terpanggil dapat menerima apa? Menerima bagian kekal yang dijanjikan. Apakah bagian kekal? Kerajaan syurgawi. Sebab Ia telah mati untuk menebus pelanggaran-pelanggaran yang telah dilakukan selama perjanjian yang pertama. Itulah mengapa Tuhan meminta kita untuk pergi ke semua bangsa dan mengumumkan berita Injil perjanjian baru ini di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Ini kerana perjanjian baru membolehkan kita menerima warisan kekal kerajaan syurga. Di dunia ini, terdapat banyak orang yang belum menerima kebenaran perjanjian baru dan belum membezakan apakah hari ini, sama ada hari ini hari kenaikan atau hari Kamis yang biasa. Tetapi syukurnya, kita berada dalam rahmat Tuhan dan diajar melalui perjanjian baru bahawa hari ini ialah perayaan yang bernama Hari Kenaikan. Tambahan lagi, kita dijemput ke tempat ini agar kita dapat merayakannya sebagai perayaan perjanjian baru. Untuk menerima kuasa ilahi Tuhan, kita mengadakan minggu doa selama 10 hari, dari Hari Kenaikan ke Hari Pentakosta. Pada zaman gereja awal juga, ahli-ahli gereja menerima Roh Kudus hujan awal musim pada hari Pentakosta selepas berdoa selama 10 hari. Dan 3 atau 5 ribu roh bertaubat dan kembali ke kebenaran dalam sehari. Kita diberitahu untuk memberitakan Injil kepada semua bangsa. Dan Injil itu sebenarnya perjanjian baru. Dan Alkitab berkata bahawa perjanjian baru ialah kebenaran yang mengandungi janji warisan kekal syurga. Menurut janji Tuhan, apa yang akan kita terima melalui Injil perjanjian baru yang akan diberitakan kepada semua bangsa, marilah melihat buku Roma bab 1. Memandangkan ini ialah janji bagi kita, kita diberitahu untuk memberitakan perjanjian baru dan mengajarkannya serta mengumumkannya. Di dalam buku Roma bab 1 ayat 16, ada tertulis, "Sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil, karena Injil adalah kekuatan Tuhan yang menyelamatkan setiap orang yang percaya." Apa yang Tuhan berikan kepada orang yang mempercayai perjanjian baru, menerimanya dan memeliharanya, mereka menerima janji warisan kerajaan syurga. Di sini juga dikatakan bahawa kekuatan Tuhan yang menyelamatkan setiap orang yang percaya diberikan melalui apa? Melalui Injil. Itulah mengapa Yesus berkata, "Pergilah ke semua bangsa dan beritakan Injil kepada setiap orang." Setiap orang di seluruh dunia tidak dapat diselamatkan sebab mereka tidak tahu. Tetapi kamu tahu. Jadi kamu mesti pergi dan memenuhi misimu dengan memberitakannya kepada mereka.
Dia meninggalkan mesej ini kepada murid-muridnya sebelum naik ke syurga di Bukit Zaitun pada 2000 tahun yang lalu. Marilah melihat buku 1 Korintus bab 9. Injil mengandungi begitu banyak janji Tuhan. Dan oleh sebab itu, ia benar-benar berharga bagi kita. Buku 1 Korintus bab 9 ayat 16 berkata, "Karena jika aku memberitakan Injil, aku tidak mempunyai alasan untuk memegahkan diri. Sebab itu adalah keharusan bagiku. Celakalah aku, jika aku tidak memberitakan Injil. Dalam arti kata lain, aku mesti menginjil. Kalau andai kata, aku melakukannya menurut kehendakku sendiri, memang aku berhak menerima upah. Tetapi karena aku melakukannya bukan menurut kehendakku sendiri, pemberitaan itu adalah tugas penyelenggaraan yang ditanggungkan kepadaku. Tuhan memberikan tugas memberitakan Injil kepada anak-anak Sion. Ini adalah kerana Tuhan menganggap kita layak. Bukankah Anda hanya membenarkan orang yang paling Anda cintai untuk melakukan kerja yang paling Anda cintai? Marilah menyambung dengan buku 2 Korintus bab 4. Buku 2 Korintus bab 4 ayat 3. Jika Injil yang kami beritakan masih tertutup juga, maka ia tertutup untuk mereka yang akan binasa, yaitu orang-orang yang tidak percaya, yang pikirannya telah dibutakan oleh ilah zaman ini, sehingga mereka tidak melihat cahaya Injil tentang kemuliaan Kristus, yang adalah gambaran Tuhan. Siapakah Tuhan pujaan zaman ini? Alkitab berkata bahawa iblis telah membutakan fikiran orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Jadi mereka tidak dapat melihat cahaya Injil Tuhan. Walaupun syaitan terus menutup cahaya Injil, apa yang harus kita lakukan demi kemuliaan Injil? Kita mesti menunjukkannya lebih dan lebih. Jadi ada tertulis di dalam buku Yesaya bab 60, "Bangkitlah dan menjadi apa?" Kita mesti terus menyinarkan cahaya Injil. Kita harus menunjukkan kemuliaan Ibu Yerusalem Surgawi dan kemuliaan Bapa dan semua perintah dan kebenaran perjanjian baru, yaitu ajaran-ajaran berharga yang diberikan Bapa dan Ibu kepada kita. Sebaliknya, iblis, yaitu Tuhan pujaan pada zaman ini, terus menghalang kita daripada menyinarkan cahaya. Meskipun halangan-halangan ini, jika sedikit cahaya menyinar dalam kegelapan, kegelapan terpaksa berundur sebanyak itu. Itulah apa yang Tuhan tunjukkan di dunia 3 dimensi, diperbuat daripada perkara-perkara fizikal. Di dunia rohani, tidak kira betapa kerasnya syaitan cuba menutup cahaya kebenaran, sekiranya cahaya itu bersinar, dia tidak dapat mengelakkan diri, tetapi dikurung dalam kegelapan abadi. Alkitab mengajar kita bahawa banyak orang akan melihat cahaya dan pergi ke dalam cahaya itu. Kita mempunyai Injil Perjanjian Baru, kebenaran kehidupan yang diberikan Tuhan kepada kita. Jadi janganlah kita menyembunyikannya di bawah tanah atau di dalam buyung, tetapi mendedakannya dan menyinarkan cahayanya bersama-sama. Pada zaman dahulu, semasa pahlawan Gideon menyembunyikan obor mereka di dalam buyung, ia tidak berkesan kepada orang Midian. Tidak ada kemungkinan kemenangan. Tetapi apabila mereka memecahkan buyung dan menunjukkan cahaya yang tersembunyi di dalamnya, apa yang terjadi? Orang Midian mula menyerang satu sama lain di dalam kemah mereka. Mereka membunuh dan membinasakan satu sama lain. Gideon mempunyai hanya 300 orang dan musuh mempunyai 135,000 orang. Walau bagaimanapun, musuh terpaksa bermula untuk menyerang sesama sendiri. Begitu juga, jika kita menyimpan obor kita di dalam buyung, menyembunyikan cahaya Injil ini di dalamnya, syaitan paling suka itu, kerana tiada apa berlaku dalam situasi sebegitu. Tetapi apabila kita mengeluarkan obor yang tersembunyi dan menyinarkan cahaya, maka bukankah kerja Roh Kudus yang menakjubkan akan didedakan dan kuasa Roh Kudus bersinar? Pada zaman kedatangan Yesus yang pertama,
3.000 atau 5.000 roh dibimbing ke kebenaran dalam sehari. Keputusan sebegitu adalah mungkin sebab mereka mendedahkan cahaya kebenaran sebanyak itu. Sekarang, kerajaan syurga yang abadi menjadi lebih dekat. Memandangkan Tuhan meminta kita untuk menjadi saksinya dan memberitakan Injil ini di Samaria dan sampai ke hujung bumi, kita semua harus melaksanakan misi ini. Juga, apa yang akan terjadi apabila orang tidak mempercayai Injil ini atau Injil yang berbeza daripada Injil Kristus diberitakan? Marilah melihat keputusan yang tertulis di dalam Alkitab. Marilah melihat buku Galatia bab 1 dan mengukirkan lagi kehendak Tuhan yang berkata, beritakan Injil Kerajaan Syurga kepada semua bangsa. Buku Galatia bab 1 ayat 6 berkata, aku heran bahwa kamu begitu lekas berbalik daripada Dia yang oleh kasih karunia Kristus telah memanggil kamu dan mengikuti suatu Injil lain. Adalah sangat tidak masuk akal untuk mengikuti sesuatu yang tidak pernah Tuhan janjikan kepada anak-anaknya. Saya heran bahawa kamu mengikuti suatu Injil lain. Ayat 7. Yang sebenarnya bukan Injil. Hanya ada orang yang mengacaukan kamu dan yang bermaksud untuk melakukan apa? Memutarbalikkan Injil Kristus. Tetapi sekalipun kami atau seorang malaikat dari surga yang memberitakan kepada kamu suatu Injil yang berbeda dengan Injil yang telah kami beritakan kepadamu, terkutuklah dia. Dalam erti kata lain, mereka tidak akan diselamatkan sama sekali. Tuhan berjanji bahawa sesiapa yang memelihara ibadah hari Ahad atau memelihara doktrin palsu yang tidak dicatatkan di dalam Alkitab, semua akan dihukum sewajarnya. Marilah melihat ajaran yang sama di dalam buku 2 Tesalonika bab 1. Bab 1 ayat 7 berkata, dan untuk memberikan kelegaan kepadamu yang ditindas, dan juga kepada kami, pada waktu Tuhan Yesus dari dalam surga menyatakan dirinya bersama-sama dengan malaikat-malaikatnya dalam kuasanya di dalam api yang bernyala-nyala. Dia akan mengadakan apa terhadap mereka yang tidak mengenal Tuhan dan tidak mentaati Injil Yesus Tuhan kita? Kita baru pelajari apakah Injil itu. Apakah Injil? Perjanjian baru. Jadi apa yang akan terjadi kepada mereka yang tidak mematuhi perjanjian baru atau memeliharanya? Dia akan menghukum mereka. Mereka ini akan menjalani hukuman kebinasaan selama-lamanya, dijauhkan dari hadirat Tuhan dan dari kemuliaan kekuatannya. Tidak ada sebab lain untuk ini. Ini cara Tuhan mengaturnya di dunia rohani. Dan inilah hukum syurgawi dan penghakiman yang dibuat oleh Tuhan di syurga. Itulah mengapa Tuhan memberitahu kita untuk pergi ke seluruh dunia. Beritakanlah Injil kepada segala makhluk, agar jalan kemuliaan dapat dibuka kepada setiap orang yang datang ke kebenaran perjanjian baru. Jika mereka mengetahui perjanjian baru, mereka akan mengenali Ibu Syurgawi, dan mereka akan mengenali Bapa Syurgawi, serta akan mengetahui Sion juga secara semula jadi. Walau bagaimanapun, memandangkan mereka tidak mengetahui perjanjian baru, mereka telah jatuh ke dalam Injil lain dan menjalani jalan kebinasaan. Tuhan membiarkan kita tahu fakta ini dan mengawasi mereka, mengasihani mereka. Buku Galatia bab 1 dan buku 2 Tesalonika bab 1 mengajar kita bahawa orang yang tidak mematuhi Injil akan dihukum dengan kebinasaan yang abadi. Melalui hari kenaikan ini, yaitu hari ini, janganlah kita hanya memikirkan keselamatan kita. Jika kita telah bertaubat dan dipanggil oleh Tuhan ke kebenaran perjanjian baru, kita mesti melaksanakan kehendak Tuhan yang berkata, pergilah kepada orang yang belum bertaubat dan mengajar mereka Injil kerajaan ini. Jadikanlah mereka murid-murid serta membimbing mereka untuk mematuhi Injil. Terdapat banyak janji Tuhan terkandung dalam Injil ini. Antaranya, mari kita lihat berkat Tuhan yang mana satu dapat kita terima melalui Injil Perjanjian Baru di dalam buku Efesus bab 3. Marilah melihat bab 3 ayat 6. Yaitu bahwa orang-orang bukan Yahudi, karena berita Injil, turut menjadi, mereka dapat menjadi apa dalam Kristus Yesus,
Pewaris. Pewaris ialah orang yang menerima janji harta syurgawi. Ahli-ahli waris dan anggota-anggota tubuh Kristus, dan peserta dalam janji yang diberikan dalam Kristus Yesus. Kita akan berkongsi dalam janji Tuhan bersama-sama, yaitu kehidupan kekal. Ayat 7. Dari Injil itu aku telah menjadi apa? Menjadi pelayannya, menurut pemberian kasih karunia Tuhan yang dianugerahkan kepadaku, sesuai dengan pekerjaan kuasanya. Dia menjadi pelayan yang memberitakan Injil. Kita harus pergi ke Samaria dan sampai ke hujung bumi dan memberitakan Injil ini kepada segala makhluk. Memandangkan Injil ini mempunyai janji berharga sebegini. Injil Perjanjian Baru tidak diberikan kepada siapa-siapa sahaja, tetapi ia diberikan kepada kita. Terdapat makhluk rohani, malaikat yang tidak terhitung di syurga. Berapa banyak roh akan berada di dunia malaikat? Walau bagaimanapun, Tuhan tidak meminta kepada mereka. Terdapat sebab mengapa Dia mengamanahkan kita dengan kerja Injil. Marilah melihat satu ayat lagi di dalam buku 1 Tesalonika bab 2 ayat 3. Siapakah diamanahkan dengan kerja Injil ini? Adakah ia sesuatu yang dapat dilakukan oleh setiap orang? Tidak. Bab 2 ayat 3. Sebab nasihat kami tidak lahir dari kesesatan atau dari maksud yang tidak murni dan juga tidak disertai tipu daya. Sebaliknya, karena Tuhan telah menganggap kami layak untuk mempercayakan Injil kepada kami. Karena itu kami berbicara, bukan untuk menyukakan manusia, melainkan untuk menyukakan siapa? Menyukakan Tuhan yang menguji hati kita. Dikatakan bahwa orang yang memberitakan Injil ialah orang yang melakukan kerja Injil untuk menyukakan Tuhan. Dan apa yang Tuhan fikirkan? Bagi orang yang melakukan kerja Injil, Tuhan telah menganggap mereka layak. Maksudnya, Tuhan mengamanahkan kerja Injil kepada anak-anak yang telah dinilai oleh Tuhan sebagai boleh dipercayai. Apabila Anda menghantar anakmu untuk satu tugas, Anda tidak meminta mereka untuk menjalankan tugas jika mereka tidak mengambilnya serius. Atau jika mereka mungkin mampu menghabiskan semua wang yang Anda berikan kepada mereka dalam permainan video di tempat permainan, atau jika mereka akan membeli beberapa snack sebagai ganti. Jika Anda ingin meminta, Anda akan meminta anak yang boleh dipercayai, yaitu anak yang menjalankan tugas dengan baik dan setia. Tuhan tidak meminta sesiapa sahaja untuk memberitakan Injil. Hanya orang yang paling benar di mata Tuhan, orang yang paling betul. Hanya anak-anak yang sepatutnya layak mendapat berkat syurga pada zaman ini dibenarkan untuk melakukan kerja ini. Hari ini, mungkin kita berada dalam kedudukan yang Tuhan anggap layak, atau di kedudukan yang Tuhan tidak anggap layak. Secara pribadi, saya mahu semua anak Sion dianggap layak oleh Tuhan untuk memberitakan Injil di Samaria dan sampai ke hujung bumi, dan berdoa dengan tekun untuk kerja Injil. Jika Anda berasa Anda tidak berkebolehan, Anda hanya perlu berdoa dengan sepenuh hati. Seperti mana tiada bapa memberikan ular kepada anaknya yang meminta ikan. Jika Anda berdoa dan meminta Tuhan untuk pertolongan, bukankah Tuhan mencurahkan Roh Kudus ke atasmu? Tuhan berjanji untuk memberi kita kekuatan untuk melakukan segalanya. Pada hari kenaikan ini, memandangkan Tuhan meminta kita untuk menjadi saksinya, saya ingin meminta Anda untuk melaksanakan misi seorang saksi sebagai orang yang Tuhan anggap layak. Dengan ini saya tambahkan khotbah hari ini. Terima kasih.